Abe tala pu king kekatamung panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jean Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Denise Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan and family, Whaley, Midel, Jenna, Winston, Ashley Macy, El Sunrise, Noli Lagman, Melvin Lagman and family, Alfredo and Alicia Kayanan, Rosario Gasa and family, Michelle Gasa, Roger Arceo and family, Pete and Connie David, Pangilinan family, Juancho and Nati Kayanan, Milbert and Nerissa Calle, James and Marichu Kayanan, Roland and Nelisa Nesagon, Matt and Nadia Acherman, Absede and Jennifer Alcoriza, Herman Between family, Abelardo Roque family, Salve Inco and family, Ramses Inco and family, Melo and Sheila Canlas and family, Vice and Honor Serrano, Edward and Loida Calma, Edwin and Mitch Serrano, Nikki and Claire Go, Francis and Crisca Serrano, Sol Yap and family, Mr. and Mrs. Romeo Cuevas, Volet Gerlan and family, Christian Jerry Evangelista, Ray and Jessica Evangelista, June and Alice Kayanan, Nino Marie Maluya, Enrique and Grace, Jefferson and Sarinette de Lemos, Rizal and Cristel del Castillo, Corazon Bitug and family, Carlos Roque Jr. and family, Mario and Mel Manlutak, Ed and Sheila Mariano, JC and Loren Liwanag, Mariano and Lilian Manlapas and family, Santiago family, Lim family, Tugade family, Evangelista family, Jalino family, Laksa family, Langsang family, Il and Malu de los Santos. Para king birthday da ri Julieta Canlas, Aaron James Garcia, Levita de Leon. Para king safe travel da ri Louie and Piel Roque. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apole Sanchez and family, Piches Ocampo, Gerardo Celerio Sr., Indu ning Alang Anggang Saup, Father Rico Mercado, Pierre Legislador, Edmond and Ann Gerlan, Ellen Pangilinan, Eric and Paula Gerlan, Rosel Alfonso, De Los Santos Sisters. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Marian Aquino, Florence Mandap, Lucia Flores, Marieta, Roelio, Joel, Edna, Pamela, Wela, Rayel, Raquel, Roman, Tess, Ernesto, Eileen Bolus, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Edwin De Jesus, Ryan Gilas. Para karing miyangubie tang kapatad, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Roque, Pelino Salome, Jose Tungor Sr., Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo, Etulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Rodolfo, Ramier Bautista, Fortunato Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Edilberto Gosioco, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osigiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Omer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto, Juan, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Joselito Castro, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenilda, Felipe, Antonia, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapito, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Kayanan, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, George, Lourdes, Prenser, Reggie Layug, Rina Kayanan, Lolita Tantengco, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Felisa Tarin, Honorato Bustos, Lawrence, George Garcia, Christopher Lobo, Princess Magtoto, Apol Cruz, Jose, Carmen Bautista, Maria, Manuel Coronel, Martiniano Dabu, Domingo Junior, Pedro and Apolinaria Bustos, Il Bustos, Mario Senior, and Junjun Garcia, Salvador and Pacencia Pangilinan, Gaudencio, Flora Alfonso, Valeriano Pangilinan, Belen Castro, Florentina Alfonso, Paulina Roque, Herman, Marcela, Abelardo, Zenaida, Rodolfo Inco, Amador, Eden, Edna, Pompia, Jose, Consolacion, Celestino, Herbert, Eduardo, June, Junie, Basilio, Herminia, Chona, Josefina, Victor, Dominga, Lodi, Marcelina, Pelayo, Herminio, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Macario, Lucia, David, Pablo, Gerlan, Jose Senior and Junior, Benjamina, Julieta, Alfonso, Enedina, Enedin Giao, Magdalena Pecson Santiago, Elena Pecson, Mariano Deirit Santiago, Domingo Tixon, Manuel Pecson, Joaquina Tixon, Paterno Gobi Vitug, Vicente Vitug, Paterno and Miguela Vitug, Salvador and Eronima Vitug, Erlinda, Emiliana, Faustino, Paciencia, Nelson Parbo, Rafael, Teodora Laksamana, Abelino, Vicente, Virginia, David, Lorenzo Isip, Leonor, Bienvenido, Eduardo Beltran, Jose, Guadalupe Manlutak, Margarita, Gerardo Ocampo, Felisa, Erasmo, Romy Santiago, Mariano, Dolores Manlapas, Erlinda Lansang, Jeffrey Gutierrez, Antonio, Rosario, Pedro, Salonga Junior, Julian, Fidel Bituin, Antonio, Jose Boy Bituin, Gregorio, Aquilina Santa Maria, Luisito, Lourdes Bituin, Eddie Yap, Noli Salvador. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Yabe tala naman pu ing kapaldanan da ri Edita A. Leonardo, Almira Santos, Julieta Muñoz, and Bianca Muñoz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Atyu tamu pu king Miyerkules, king 13 Domingo ning karaniwan a panaun, makanyan man pangadi tala reng kapatad tamung Ladies of Charity, maindak ngeni aldo, reng karelang officers, ne pu. Bang kanita, agampanan dang masalese iting serbisyu a tatangwanan da king Apung Ginu. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, king katahimikan ganakan tala reng agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning grasya ning pamanampun mu, birian mung maging anak na kami ning sala. Pagkalub mu sana king e na kami miyuman magbalik king dulum ning kamalian, nune bagkus kaming manatiling lalu king masalang aslag ning katutuan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dinala neng banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak na i Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de, migtau yang maragul i Abraham. Apansingan neng Sara i Ismael, a anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubu Ehipto. Makialung ya king anak nang i Isaac. Ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na. E ya sukat tanggap mana kayabe ning anak kung i Isaac, ing anak ning alipan a yan." Binayang meligalig i Abraham, uling anak nya naman i Ismael. Dapot ngana ning Dios kang Abraham, "E ka magugulu isip tungkul king anak mu, king alipan mu. Tukian mu ing buri nang Sara, nanu pa man iti, uling i Isaac mu rin ing misundu king layi mu. Tungkul naman keting anak ning alipan, gawan kya namang metung a bansa, uling anak mya naman." Kabukasan migising yang maranun i Abraham, kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal na iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak keya, at pepalakwan ne. Miglito-lito yang alang pupuntalan king ilang ning Beerseba, at megisan ing danum a daralan na. Binili ne lalam ning tanaman ing anak. Likwan ne at saka ya migluklukan, manga 100 metro dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ke buring akit mate ing anak ku." Kabang makalukluk yang makalawe keya, kinyak ya ing anak. Dimdam ning Dios ing kiyak ning anak, at ibat banua kinulait ya kang Agar ing anghel ning Dios. Ngana, "Nanung kababalisa mu, Agar? E ka tatakut, uling dimdam ning Dios ing kiyak ning anak ketang kabilyan na. Talakad ka, kuanan me ing anak at ingatan me, uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ring maging palipi na." Biklat na la ning Dios ding mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilulanan na, at kaybat pepainuman ne ing anak. E ne pepaburen ning Dios ing anak, meragul ya at menuknangan king ilang ning Paran. Pikabaluan ya king pamamana. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ulitan taya pu. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, king sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babanten na la retang makitakut at gagalang keya, king panganib liligtas na la pa. Pakibat. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan kekayu yang kamtan. Magkulangan la at daranup ding leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Pakibat. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Meko keni kapara kung tau, kanaku makiramdam kayu, ban takut at kagalangan king Ginu ituru ku. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan? Pakibat. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras ya i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatban nang pampang ning dayat malat. Selubungan de ring adua kataung menibat karing lukib a pipangutkutan, ding taung deti liban da lang demonyu, at tutu lang mabagsik. Nya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu keng pasakitan, e pa man miras ing mituldung panaun?" king e masyadung makarayu karin, ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi ra ding demonyo kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu na kami mu karing babing manyibsiban." Sulung, nganang, "Sulung, lungup kayu karela," nganang Jesus. At linwal la at linub karing babi. Ing mabilug a kawan milayi ya king bangin, menganabul la king dayat malat at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milayi lang meko at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati na ing milyari karing aduang liban da ring demonyo. Linwal la ngan ding memalen, bareng salubungan i Jesus. Panakit da keya, pekisabi rang mayap, ing mako ya sa king karelang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Ibati ing kasiping, mayap a bengi. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ini pung mebasang ebanghelyu, interesting ya, ali pu, ne? Ating aduang demonyos, linub karing aduang katau, kaybat pekisabi dang mayap king Ginung Jesus, king lungub na la mu kareting dakal a babi ketang lugal a ita, at saka ra pete ing karelang sarili. Keniti pung lugal a ini, keni pung Gadara, halus ing kabiayan da pu reng tau, manyese babi. Ne? Manyese babi, swine herding ngana pu, ne? Yan ing karelang kabiayan. At kaniting milyari, dakal-dakal lang babi reng mengamate, ing bala da reting tau, e map ing atyu ya ing Ginung Jesus karin. E map uling nung magtuluy-tuluy deng eganang demonyos keng lugal a ita, lungub la ngan kareng babi, at babi ing kabiayan da, nanu kayang malyari king kabiayan da? Milako la kabiayan. Ne? O ita ing takut da reting tau. Nya pin, pekisabi dang mayap king Ginung Jesucristo, abi na ing tatauli nang parti ning kekatang ebanghelyu, pekisabi rang mayap, ing mako ya sa king karelang lugal. Atin lang kabiayan, dapot ing kabiayan da mamitawit, mawala karela. Uling nung kerakalan da reng demonyos king lugal a ita, paluban no ngan Jesus kareng babi, at deting babi, luksu la king bangin, mangalumud la king dayat malat, siguradu magisan ing karelang kapanakitan, ing karelang kabiayan. Deti pung tau king Gadara, Gentiles la pu reni. Buri sabian, ala lang restrictions king pamamangan, inggil king laman a madinat, ne? Uling kanita, ausan dang madinat ing laman da reng babi. Buri sabian, nung lungub la ngan deng demonyos kareting babi, ala, mitdas la. Mekisabi lang mayap king Ginung mako ya. Nya pin nung lalawan taya pu ing istorya ngeni, ating importanting bage. Pekaisip da reting tau, maulaga karela, ne? Importante, apaulagan da, ne? Importante para karela, bang kanita kumabie la. Nya pin, nanung mas pinili da, itang importanting kayapan, pakayap, a presensya ning Dios, o itang palage da kailangan da, bang kanita mikabyus la king aldo-aldo dang pamibie-bie. mas pinili da itang mikabyus la king aldo-aldo dang pamibie-bie kesa tanggapan itang pamagbayu, itang pamipakayap a daralan na ning Ginung Jesucristo. Kailangan lang manimbangan. Dapot ing pinili da itang lilipas, itang e manatili. Nya pin masanting pigunaman pu kaniting aldo, potang daratang ya ing Ginu kekatamu at atin yang dadalang pamagbayu, nanung mas pilinan tamu? Itang kabilian tamung kasalukuyan o ing Ginu a daratang buri na nang dinan pamagbayu, pamipakayap ing bie tamu? Masanting pung lawen nung nanung mas dinan tamung importansya, itang kasalukuyan o iting daralanan ning Ginu a pansamantagal para kekatamu. Neng kayi pu masakit pu yan, lalu na nung ing makayapag kekatamu, importante ya naman king bie tamu. Ngeni pung aldo ngeni, induct tala pu reng kekatamung Ladies of Charity, deng karelang bayung officers, ne? Nung lawan taya pu ing ebanghelyo ngeni, the charity of God toward these people is to help them realize, ne, that with the presence of God, there is nothing that can harm them. That is the charity of God in this gospel, to help them realize that God's presence will help them in combating anything disastrous that may come in their lives. Pero e da pu ikit ita. Sana ikayu pu anting Ladies of Charity, metung kareng pwede yung maging charity, lalu na keting kekatang pisamban king parokya, ing paisip tamu kareng kekatang kalupang tau, itang pwede nang asaup ning Ginu king pamibie-bie tamu. Lalu na karetang bage manatili. Etang manatili. Anting Ladies of Charity, ne? Metung ya pu yan mekad king pwede yu pung asaup kareng kekatang kaparokya. Ing mibuklat tamu panimanman ketang lugud saup ning Dios kekatamu, karetang bage manatili. Pangadi tala pu reng kekatamung Ladies of Charity, ne? Bang kanita, maging charitable la. At e da akalingwan iting misyun a tingwanan da king Apung Ginu, ne? Pota itamung mamie charity karela, imbis na ilang mamie charity kekatamu, ne? Pangadi tala pu, bang kanita, yan, mipasiknangan la naman kapilubluban, ampo pang dinan na la pang, ne, ketang lablab ning pamanyuyu ning Apung Ginu kareng kaparang tau. Pigunaman ta pung masalese, ne, potang daratangan na katamu ning grasya ning Apung Ginu, nanung pilinan tamu, itang lilipas o itang manatili? Amen. Talakad tamu pu. Kapamilatan ning kayang daya, ing Talapagligtas tamu, gewa na katang metung a kayarian ding pari, ban midaun metung sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Ginu, pagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mu king kekang pangapari, parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, Ing ganaka, kamulub, at kapibabatan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipamasalan sana ing bie mi kapamilatan ning kekeng kasalpantayanan. Ipasiag mi sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninu man, king nanu mang oras, aduan mi sana ing kekeng pamagsikap, painturu king kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala, ban ding kekeng kaisipan a manu at dapat, maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ikeng malugud babie bunga karing sakramentu mu, pagkalub mu sana king ing kasuyuan mi keka maging karapat-dapat ya karing banal mung kalam. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud ing tau lelangan me, king katuliran inatulan me, dapot king pakalulu inatbus me, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan na naman ding anghel ampon ding sablang upaya ning banua, manigalgal lang sasamba keka. Gustuan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king kapakumbaban parangalan da ka, at ngami ngan pupuri. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus. Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu pahayag mi, O Ginu, pahayag mi ing pangasubli mu, iti yang papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy, kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Joseng esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. King marok, Ibpa ming atsu Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, banal a sakripisyung dinaun at tinggap mi, pasalungan na sa ing bie mi, king pangayagum mi keka, king alang kupas a lugud, makapaldo kami sana karing bungang manatili kapilan man, mamunga sanang mayap kapilan man ing pamibie-bie mi. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, ngeni pu, ausan ku la pu ring bayung officers na ning Ladies of Charity, Betis Unit, Saint James the Apostle Parish. Mayap a bengi pu, pakilala ku la pu deng bayu ming officers for the year 2025 to 2028. President, Lady Susan Manlutak. Vice President, Lady Nelia Alfonso. Secretary, Lady Mina Serrano. Assistant Secretary, Lady Marites Ducut. Treasurer, Lady Rosario Roque. Assistant Treasurer, Lady Sunny Laksamana. And Auditor, Lady Gloria Songco. I now administer the oath of office on you, Betis Unit, Saint James the Apostle Parish, Ladies of Charity officers here at our parish church. This day, July 2, 2025, please raise your right hand and pledge your responsibility according to the position to which you have been elected. Almighty God, we give you thanks for the many and varied ways you build up your church. Bless the officers of the Ladies of Charity, Betis Unit, Saint James the Apostle Parish. Grant that through their vision and direction, they may be of service to this parish and bring honor and glory to your name. Grant this through Christ our Lord. Please keep in mind that the oath you have declared a while ago binds you to the faithful commitment of your duties to your chapter in the Ladies of Charity. Palakpakan tala pu reng kekatamung bayung officers keng Ladies of Charity. Dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.